Krista din channa October ni ruk thi na chunga hne na ra hmasa te thlan te aloin honga mithiang hlim mu hil to te taksa tam takpo kai tho in an om ta a chung te chu a thole hnuwa chuan thlan atanga lo chuakin khothiang hlima chuan an luta mitam tak hne na anin lara mathai bung somni pasari chang somnga pani atanga nga thum isuan rong a bol chung khan mithi te akai thova nine khomei che fapa te jaira fanu le lazara te kha akai tho ani kha ma se khang mi te kha thi thei lo na a thuam an ni bik lo kai tho an ni chung khan thi thei le troi ral thei an la ni reng tho ma se krista thole ruala lo tho ve te kha chu zatuana nung to tura kai tho an ni khang mi te kha saltang chuak thi na le thlan chunga hne na achan lo man ni in arwalin wana an lo na khang mi te kha khopuya kalin mitam takte hne na anin lara krista chu thi na ta thole ta keini porwalin kan tho ve ani ti in an puanga chung thil chu an mu in mitam tak chuan an hlau em zoka an mani thole thu ngot ni lo tlan tu khen be thole thu chu an puanga krista thole thu fin fia na ero atam tok le puang tu mi chi sang sang an oma chung zinga chuan an lalpa thole ta tok tura galilee pungkhom te pokha an tel ani chung mi te thu soi chu khap dai sen ani lova krista thole na tu thiang hlim chu thi thei lova siam ani khata thole te kha van lam khovel zau ma a ne na lo man anga tarlan ni in isua krista ma ni mimal chandam tu apom tu ten an la chan theu tur thole na en tir lok na ani thi na atanga krista kai tho tu thil ti theina ve khan a ko shan chu kai thovin amo anga ti ro pui ni in krista nen lal na zong zong nen thu nei na zong zong le tele ming sak to zong zong chung lama he khovel chau ni lo van ro rel na mun le khovel chung lama choi san alani ang krista kha mu hil to te tan ra masa ani a he thil thleng thi na atanga krista kai tho ani na ang chi hi en tir na mangin juda te khan an kut pakhat juda te kut an tia khan an lum mu ve to thina rahmasa an sing te chu tempula run kengin lom thu soina kut an mang thina ni ra thar vai kut an ti khalal pa hne na thlai thar hlan na hun ani kristan azir tir temal asom laia van lampana a chho mek lai khan vanangel rual te chuan chhum pui ang main ama an hual vela krista chuan alo mandon angin saltang mi pui te chu ashwaya ama nge chuan pa hnen thlenin muhil to te zinga rahmasa angni in ama chu thi na le thlan chunga hne tu ani zia ti chian nan pathian hne na a hlan ta ani